Бикич Дол, вчас рано. Домашнї винїцаре зоз госцами рушели до винїци, бо 14. фебруар дзень кед ше вона пошвеца, почина орезованє и коштує ше прешлорочне вино. Благословляется и освящается виница сия водою посвященною во имя Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Нєшка прекрасни дзень и вериме же будзе таки рок красни. Цо ше дотика винїци, цо ше дотика роду, цо ше дотика Божого пица, а то вина. Па ми урезали скоро, але нє завадза нїч, як ше вола, цо урезана. Маме вецей, па нє можеме чекац, як ше вола, заднї час, як ше будзе хвиля подлєша, па зме скоро почали урезовац. Вери ше же на святого Трифуна треба заджобнуц фалат часточно згореного древа до жеми и од того дня шнїг би ше мал почац пущац, цо означує и початок яри. По велїх вереньох, кед на святого Трифуна пада шнїг, рок будзе дижджовни и родни.